psaumes 131, 138 et 139. Et ensuite pour la deuxième partie qui était la partie originale, les psaumes 143 à 145. Priez pour moi parce que je suis assez triste de ne pas avoir pu conserver cette version parce que j'avais vraiment été édifiée à la lecture. Mais ça sera l'occasion de les relire une deuxième fois et donc d'expérimenter à nouveau l'onction de ces paroles. Donc comme je l'avais dit sur l'outro de la première vidéo, j'espère que tout restera disponible au montage. N'hésitez pas, ce son, vous allez le sentir sûrement. Laissez-vous porter par ces magnifiques psaumes. Et si vous sentez votre cœur touché, n'hésitez pas à réciter après moi les psaumes tout en continuant à vous détendre. Permettez-vous vraiment d'expérimenter émotionnellement ces psaumes. Si vous sentez que ça vient vous toucher, n'hésitez pas à mettre encore plus de votre personne. Et le Seigneur, même si vous n'êtes pas croyant, pourra le constater de votre part et vous nourrira d'autant plus, je le crois. Voilà, je vous souhaite une très bonne lecture malgré tout. On se retrouve dans la deuxième partie de la vidéo qui était la partie originale. On y va tout de suite pour le psaume 131. Cantique des degrés de David. Éternel, je n'ai ni un cœur qui s'enfle, ni des regards hautains. Je ne m'occupe pas des choses trop grandes et trop élevées pour moi. Loin de là, j'ai l'âme calme et tranquille, comme un enfant sevré qui est auprès de sa mère. J'ai l'âme comme un enfant sevré. Israël, mets ton espoir en l'Éternel dès maintenant et à jamais. On va passer au psaume 138. Psaume de David. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel, en entendant les paroles de ta bouche. Ils célébreront les voies de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles, et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie, tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. Nous allons tout de suite au psaume 139. Au chef des chantres de David. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue que déjà, ô Éternel, tu la reconnais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans le lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient et sur ton livre étaient tous
tous inscrit les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant, homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir. Eux, tes ennemis. L'Éternel, n'aurais-je pas haine pour ceux qui te haïssent? Du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi. Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. On avance dans les psaumes 143 à 145. Seigneur, ne me fais pas de procès. Psaume 143. Psaume appartenant au recueil de David. Seigneur, écoute ma prière. Sois attentif quand je te supplie. Puisque tu es fidèle et juste, réponds-moi. Je suis ton serviteur. Ne me fais pas de procès, car personne n'est sans reproche devant toi. J'ai un ennemi qui me persécute. Il m'a jeté à terre pour me piétiner. Il m'enfonce dans l'obscurité de la mort avec les défunts du passé. J'en perds tout courage. Je n'ai plus la force de réagir. Je réfléchis au passé. Je pense à tout ce que tu as fait. Je médite ce que tu as réalisé. En suppliant, je tends les mains vers toi. Je me sens devant toi comme une terre qui meurt de soif. Seigneur, je n'en peux plus. Réponds-moi sans tarder. Ne te détourne pas de moi, sans quoi je serais un homme fini. Dès le matin, annonce-moi ta bonté, car je me fie à toi. Fais-moi connaître quel chemin je dois suivre. Car je me tourne vers toi. Seigneur, arrache-moi à mes ennemis. Près de toi, je suis à l'abri. Apprends-moi à faire ce qui te plaît, car tu es mon Dieu. Que ton esprit me guide avec bienveillance, sur un terrain sans obstacle. Puisque tu es le Seigneur, rends-moi la vie. Toi qui es fidèle à tes engagements, tire-moi de la détresse. Toi qui es si bon, réduis au silence mes ennemis, pour en finir avec tous mes adversaires, car je suis ton serviteur. Si ce psaume t'a parlé, et que tu n'es pas encore en train d'aller dans tes rêves, remets ce psaume et répète-le en prière. N'hésite vraiment pas. Fais une prière sincère qui vient de ton cœur pour pouvoir recevoir les grandes bénédictions du Dieu vivant qui peut te sortir de tes péchés. On va au psaume 144. N'hésite pas à revenir au psaume 143. Il y a la timelapse juste en dessous sur le curseur. Prière du roi 144 du recueil de David. Merci au Seigneur, mon rocher, lui qui m'entraîne à la bataille et me prépare au combat. Il est mon assurance et ma protection. La forteresse où je me réfugie, le bouclier qui m'abrite, c'est lui qui met les peuples à mes pieds. Pourtant, Seigneur, qu'est-ce qu'un homme? Pour que tu t'intéresses à lui, qu'est-ce qu'un être humain? Pour que tu tiennes compte de lui. L'homme n'est qu'un souffle, sa vie n'est qu'une ombre qui passe. Seigneur, incline ton ciel et descends. Du bout de ton doigt, fais fumer les montagnes. Lance des éclairs dans toutes les directions. Envoie des flèches en tous sens. Étends ta main du haut du ciel. Délivre-moi, arrache-moi au danger, aux flots puissants des fleuves étrangers, dont la bouche est menteuse et dont la main trahit le serment qu'elle a fait. Oh Dieu, je veux chanter pour toi un chant nouveau. Je veux te célébrer sur la harpe à 10 cordes. C'est Dieu qui donne au roi son aide. C'est lui qui délivre son serviteur David. De l'épée cruelle, délivre-moi. Arrache-moi à ces peuples étrangers dont la bouche est menteuse et dont la main trahit le serment qu'elle a fait. Que nos fils soient comme des plantes qui ont poussé tout droit depuis leur jeunesse. Que nos filles soient aussi belles. Que les colonnes sculptées ornant les palais. Que nos greniers regorgent de provisions de toutes sortes. Que notre petit bétail dans les campagnes soit
fois, 10 000 fois plus nombreux, que notre gros bétail prospère, que nous soit épargnés l'invasion et l'exil et les cris déchirants sur les places publiques. Heureux le peuple à qui tout cela est donné, heureux le peuple qui a pour Dieu le Seigneur. On termine avec le psaume 145. Quelle joie de pouvoir vous annoncer ces psaumes. Je me sens bénie. Ton règne est un règne éternel. 145. Chant de louange appartenant au recueil de David. Mon Dieu, toi le roi, je veux proclamer ta grandeur, t'exprimer ma reconnaissance éternelle. Je veux le faire tous les jours et t'acclamer sans fin. Le Seigneur est grand, infiniment digne d'être loué, sa grandeur est sans borne. Que chaque génération annonce à la suivante ce que tu as fait et lui raconte tes exploits. Je veux parler de ta majesté, de ta gloire, de ta splendeur et faire le récit de tes merveilles, qu'on parle de ta puissance redoutable. Moi, je veux énumérer tes hauts faits, qu'on rappelle tes grands bienfaits et qu'on proclame avec joie ta fidélité. Le Seigneur est bienveillant et compatissant, patient et d'une immense bonté. Le Seigneur est bon pour tous, son amour s'étend à tous ceux qu'il a créés, que tout cela te loue. Seigneur, que les fidèles t'expriment leur gratitude, qu'ils parlent de ton règne glorieux, qu'ils disent de quoi tu es capable. Ils apprendront ainsi aux humains tes exploits et la glorieuse majesté de ton règne. Ton règne est un règne éternel, ton pouvoir dure à travers tous les siècles. Le Seigneur tient fidèlement ses promesses. Tout ce qui